Tapeusiap droe teuh dalam teupeu hai. Dan peureulée geutanyoe garis bawahi adalah seperti yang telah lôn peugah bak ureuëng thon baroesa nyang likot. Geutanyoe bék latah. Geutanyoe bék bagaih disambui peurasaan nafsu. Jinoe ka takalon na ureuëng-ureuëng nyang hana seunang deungon peurdamaian. Jadi peugahlah berbagai, bermacam bagoe nyang ka keujadian di padi-padi boh di Trienggadeng dan na mini-mini lom. Nyang perlu garis bawahi, soe nyang akan dan ukeue, soe nyang peue akan peugah bak soe akan peugah, soe nyang akan iktiraf peue meuninggai nyan. Jadi tanyoe hana peue. Tanyoe na komando, na arahan. Bék salah saloh. Tanyoe jeulaih. Baroe jih tiep-tiep mubuet na Abon Abdullah dari Jeunieb nyang mengiktiraf bahwa meuninggai nyan adalah meuninggai syahid. Tapi meuninggai jinoe hana tuoh. Cukup meuninggai Muda Batak ataupun kiban bak neupeu. Sasa droe batin masing-masing. Dan meunan cit kadang-kadang bak WA, bak grup, le ureuëng-ureuëng hana seunang keu peujuangan GAM bahwa tanyoe ka jak peusaban droe keu musoh. Tapi seugelintir ureuëng-ureuëng nyan supaya beusadar dan peue nyang ka tapeugah nyan seunambong daripada buet baroe jih. Dan bendera-bendera ayah bèk geudrang tanyoe cit nyang jih peugah tah. Peue bendera, peue lambang, ho jak, peue peugah, bak soe peugah. Ci dang, ci peugah. Jadi inti jih, lôn peureulée garis bawah nyoe keupada adoe-adoe lôn mantan KPA, mantan GAM. Sigohlom damé peue keu mantan. Hana peue lôn pakai jinoe. Bukan teuntara Aceh. Tapi ya inti jih hana peureulée peugah, tanyoe bèk geulimu kap situ. Nyoe ka jeulaih. Tanyoe GAM-GAM. Bèk na hana meurisari dakwa daripada luwa. Maruah. Maté hana urusan maté. Meutamah le aneuk yatim. Nyan panglima tanyoe, tanyoe. Meutamah le aneuk janda. Nyoe nyang peureulée peugah bak droe mandum. Bèk latah. Na peumimpin, na kamoe, neutanyong, kiban, peue ka, nyoe peue beutôi. Ka deuh geudeungoe, nyang kamoe ka deuh geudeungoe ka jeuet. Cok masalah hana ya, hana setuju, tapi beujeulaih. Bèk tatamah ureueng yatim aneuk janda inoe di Aceh. Nyan sagai peusan bak lôn, supaya keu masa ukeue, nyang peunteng tanyoe lagèe tapeugah nyoe silaturahmi antara geutanyoe mandum, tapeusaboh até GAM ilèe. Supaya beurat jroh peue nyang tacitakan. Ha. Insya Allah. Karena nyang jak keunoe kon tanyoe mandum, na gob. Nyoe ka meusaboh, lagèe ka peugah lé Abu Pèk Pasi bunoe. Insya Allah akan maséh mandum. Mudah-mudahan. Dan dia tateupeue jinoe. Kesalahan-kesalahan tanyoe barokon. Maté mak pimpinan, hana keupeuntengan keulompok atau pribadi. Meunan cit, kubu nyang barosa, keupeuntengan droe geuh, hana keupeuntengan jamaah. Maka ceulakalah ureueng-ureueng nyang hana teurimong keu jamaah, leubeh-leubeh lom nyang meusangkot aneuk yatim dan inong janda. Nyoe peureulèe tabe lôn bri thèe bak droe mandum. Dan insya Allah, meunyoe saboh pakat, hana meurasa peue-peue, deumpok jeuet peulaku. Asai geutanyoe tameusaboh. Kadang tameusaboh keuh deungon jroh. Lé lahé peue-peue nyang tacita-citakan keu masa ukeue, mudah-mudahan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam.